guru kami persilahkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, pengasuh pondok pesantren, beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan segenap penatia, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Sahabat Jabir radhiyallahu an, beliau pernah bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, akhbirni an awwali syai'in khalaqallahu qablal asya." Hai Rasulullah, ceritakan olehmu kepadaku tentang yang awal sekali Allah ciptakan, sebelum Allah menciptakan sesuatu yang lainnya. Kalau manusia yang paling pertama dijadikan Allah Nabi Adam. Tapi makhluk yang dijadikan Allah sebelum menjadikan sesuatu yang lain apa? Lalu Nabi menjawab, "Ya Jabir, innallaha khalaqa qablal asya nura nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Hai sahabat Jabir, sesungguhnya Allah menjadikan sebelum menjadikan sesuatu adalah Allah menjadikan nurnya Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Madarijus Su'ud, setelah nur Nabi dijadikan Allah, kemudian nur itu memanjang kaya tihang, kemudian dibagi empat. Satu bahagian dijadikan Allah lauh, satu bahagian dijadikan Allah kalam. Setelah lauh dan kalam diciptakan Allah, Allah berfirman kepada kalam, "Uktub, tulis olehmu." Di Lauhil Mahfuz tu tulis. Lalu farta'adal kalam alfasanah min haibatillahi ta'ala. Ini kalam gementar selama 1000 tahun karena takut dengan Allah. Handak bertanya kada berani. Kada bertanya napa yang ditulis. Allah cuman memerintah nulis. Cuman yang ditulis nang apanya? Handak betakun kada berani daripada haibah Allah. Sudah 1000 tahun lawasnya, Allah menyuruh kepada kalam, "Uktub kalimat thayyibah." Tulis olehmu akan kalimah thayyibah. Apa inya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka itu ujar Nabi, afdalu zikri la ilaha illallah. Maka sahabat Ali datang kepada Nabi minta amalan. Dijulungi Nabi la ilaha illallah. Sahabat Ali ni kayaknya handak mainta nang khusus lagi. Ujar Nabi, la ilaha illallah itu apabila diamalkan terus-menerus, tajwidnya betul, hatinya hadir, maka lebih berat pahalanya daripada tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Maka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, apabila orang minta amalan, mesti diijazahi sidin, ditalqini din dengan zikir. Kenapa? Karena pahalanya tu ganal banget. Kiai Khalil pernah diundang tahlilan. Orang kampung menyembelih kambing saikong. Diundang Kiai Khalil, disuruh membawa santrinya. Kiai Khalil datang, Kiai Khalil nanya, "Ada hajat apa?" Ujar tuan rumah, "Minta tahlil, Mbah Yai." "Oh, monggo," jar sidin, "silahkan. Sama-sama santri kita batahlil. Afdalu zikri la ilaha illallah." Santri umpat, "La ilaha illallah." Kiai Khalil nutup, "Taqabbalallahu minkum." Santri lakas manyambar, "Wa minna wa minkum taqabbal ya karim." Hapal, hidangan bakal keluar. Yang kasian tuan rumah merasa takur. Ujar nang laki basurah awan nang bini, "Mai kaini batahlil, takur umanya ai. Kita saikung dah nyembalih kambing, dimasak yang nyaman, tahlil sebigiannya. Tetangga kita semalam batahlilan baguyangan rumah. Asik urang batahlil, padahal nyembalih hayam saikung banar ai. Dimasak sop tu gin ai sasudunya bakunyung di atas gangan sop, karena kabanyakan kuah pada isinya. Tuhuk mahirupi kuah hanyar tatamu hayamnya. Tapi puas batahlil baguyangan rumah, kita kambing saikung, guru batahlil sakaliannya." Kiai Khalil mendengar. Wali itu pendengarannya jauh. Sahabat Umar tu perjalanan 3 bulan bacakap kadangaran. Masa bisa nang jauh bacakap kadangaran? Bisalah. Jangankan Kiai Khalil, ulun haja bisa. Hanyar ai semalam ulun batalipunan, tadi batalipunan. Ulun talipun anak, "Kayapa di sana? Cekakan nah dahulu, ambat abah." "Ayalah bah, sebentar lagi." Sampai cakap ku sana, mendengar ulun anak bacakap tu mendengar, padahal ulun kada wali. Hah, bisa mendengar, jauhnya di Sumatera. Sumatera Utara, Jambi, Kuala Tungkal, sampai ka Amuntai. Jauh kalo, mendengar ulun. Asal ada pulsa HP itu. Mun kada bapulsa kada dengar jua. Urang wali tu pulsanya cukup. Nang kita ni HP mati, kada mendengar ai laluan. Kata Kiai Khalil, "Keluar pian. Pian basurah napa tadi?" "Dak, Kiai, tasalah cakap ulun." "Kada," jar sidin, "bapadah haja, takur Pak Yai. Aruh takur." "Kanapa?" jar sidin. "Ulun nyumbalih kambing, Guru ai. Pian batahlil sabigiannya. Kawan ulun semalam batahlil baguyangan rumah. Padahal sumbalih hayam haja. Ulun kambing." Ujar Kiai Khalil, "Adalah pian baisi sapi?" Ni kisah Kiai Najib Tampak Baras. "Ada bisi sapi?" "Ada, Kiai." "Berapa?" "Dua." "Ikat sapimu dua," jar Kiai. "Kita bulah timbangan di pinggir sumur." Begitu diikat sapi dua, digantung di subalah, Kiai Khalil manulis kalimah la ilaha illallah di atas daun, gantung di sebelah, tajunggit sapi dua. Tapi yang nulis Kiai Khalil. Tahu mun Haji Halil. Makanya gawi wali itu kada boleh ditiru, kada boleh dicela. Karena kita bukan wali, kita bukan makamnya, kita bukan wilayahnya. Cuman kita menerangkan utamanya zikir itu. Makanya di dalam kitab Nasaihul Ibad, kata Imam Faqih Abu Lais rahimahullah, Man hafiza sab'a kalimatin fahuwa syarifun indallahi ta'ala wal malaikah. Wa yaghfirullahu dzunubahu walau kanat misla zabadil bahri. Wa yajidu halawatat ta'ah. Wa yakunu hayatuhu wa mamatuhu khairan. Ujar Imam Faqih Abu Lais, barang siapa nang sanggup mamalihara, maamalkan tujuh macam kalimat, maka orang itu dijamin mulia di sisi Allah dan malaikat. Dan mereka akan diampuni segala dosanya walau sebanyak buih di lautan. Dan mereka mesti mendapatkan manisnya beribadah. Dan mereka menjadi hidup dan matinya menjadi orang baik. Asal yang ampat diamalakan, selain nang dipardukan Allah. Apa dia? Nang pertama, ayyaqula inda ibtida'i syai'in qala bismillahirrahmanirrahim. Setiap nangapa haja kita gawi, jangan kada babismillah. Setiap maawali pekerjaan baik harus babismillah. Kalau kada babismillah, fahuwa aqta, terputus barakahnya. Makan kada babismillah, dalam kitab Sairus Salikin, iblis umpat makan. Minum kada babismillah, iblis umpat minum. Berhubungan suami istri kada babismillah, iblis umpat jua. Takur kalo. Yang menjujur kita iblis umpatan jua. Nyamani inya. Kitab Sairus Salikin kaitu. Maka hati-hati kita. Jangan kada babismillah. Masuk ke rumah kada babismillah, syaitan umpat bahambin dalam kitab Sairus Salikin. Bahambin di bahu kita, muntungnya di telinga kita. Maka bila kita handak naik ke rumah, handak sarik tarus. Malihat rumah bahamburan, langsung bamamai. Kada manakuni napa alasannya, masih bamamai. Uma ikam nak, nangapa diulah di rumah satangah harian ditinggalakan mama, masih rumah bahamburan. Kada batakun alasannya. Padahal anak sakit parut. Oh, kalah mamanya. Anak sakit parut. Iblis babisik pulang. Begitu dililihat ada lakinya bersandar di dinding, mambuhak barukuk. Nyaman bangat barukuk mangupi. Ujar iblis tu, lakimu tu sariki. Nyaman inya mambuhak barukuk iat. Caka disisimpuni, abahnya sama jua ja mamanya. Rumah kada disimpuni. Rupanya abahnya masuk ke rumah kada babismillah jua. Jadi syaitan tu bahambin jua. Ujar syaitan, lawan, lawan, lawan. Ujar abahnya, amun ikam kada handak basisimpun, kaina aku mancari tukang sasimpun nang hanyar. Heeh, jar nang bini leh, handak kawin pulang. Kebetulan bini maingkuti mangkuk, hampasnya, pacah sebuah. Soalnya laki berdiri jua, ambilnya piring selusin, pacahnya, hampasnya, pacah selusin. Ujar nang laki, harga piring bisa dibeli. Harga diri suami ke mana mencari? Wah, tu iblis menyuruh tu. Makanya kita ni babismillah. Masuk rumah babismillah. Bila kita masuk rumah kada babismillah, babulik pulang. Bila kita handak guring barabah babismillah. Apabila kada babismillah, syaitan ada di higa. Sebantal kita wan syaitan. Makanya kulir bangat bangun sembahyang subuh. Karena sebantal. Diregapnya kita, cuma kita kada tahu. Makanya berat kepala maangkat tuh. Kenapa? Kada babismillah. Makanya bagus membaca bismillah dalam kitab Sairus Salikin 21 kali. Maka dijamin tidak akan dapat bahaya semalaman tuh. Kita kan guring takutan. Kalau kenapa-napa, kebakaran kah, takurung asap, mati jua. Tapi umur pang sampai. Mau kada sampai kada mati jua. Tapi paling tidak ikhtiar dengan baca bismillah. Jadi ada di zaman dulu orang ni membaca bismillah tarus. Lakinya ni kada sekupu awan bini. Makanya kita ni bagus mangawinakan anak tu sekupu laki bini. Nang bini ni ahli ibadah, nang laki kada. Makanya kita ini walaupun anak bibini, jangan mahadang urang malamar. Cariakan anak bibini tu juduh. Kita ni kadang mun anak lalaki dicariakan juduh. Mun anak bibini pasrah manunggu urang malamar. Padahal mestinya anak lalaki tu kada perlu dicariakan, nya bisa cari surang. Nang bibini ni nang parlu. Mun mahadang urang malamar, hiih mun nang malamar tu pas. Mun nang malamar kada baik, kayapa kita? Handak ditulak, urang tersinggung. Handak diterima, menyiksa anak. Urangnya mana, ngalih disambat, kulir nyambat ulun. Payah ai ganasnya daripada anak dipukulinya. Ditulak, sakit hati urang. Makanya cariakan. Ulun tiga anak bebini katitiganya. Katitiganya ulun cariakan. Nang pertama ulun panggil. Panggil. Sama-sama sekolah di Jawa. Ujar ulun, kayapa amun dijuduhakan wan anak, hakun kah? Mun hakun, jar ulun, siapakan KTP. Kita tulak ke bank. Setur haji kaduduanya. Bila kada, kujulung ke lain. Hakun ai ja. Nah. Cuman kita ni kadang mun manawarakan anak bibini, tetangga ni bising. Takutan bangat ja anak gadis tuha. Biarlah. Amun anak lelaki tasalah mencari bini, becarai, duda, gampang mencari bini pulang. Tapi kalau anak bibini kada cucuk, becarai, janda anak. Kasian anak janda. Sampai diulah nyanyian, kuda, kuda yang mana tuan senangi. Apa salah janda tu apa? Maras kalau urang janda lah. Main sepida, main sepida, mati lampunya. Ada jua tu. Aduh, malisit. Handak dilamar banyak anaknya. Apa yu salah urang janda tu apa? Sampai-sampai daun keladi, nu kami sana ada keladi janda bulung, taliwat dah tu. Kasian anak kita kalau janda. Makanya kita carikan jodoh. Sahabat Abu Bakar Siddiq berkata, ujar sahabat Abu Bakar Siddiq, "Hubbiba ilayya minad dunya salasun." Aku jar sidin katuju bangat dengan dunia ni tiga. Pertama, an-nazru ila wajhi Rasulillah. Ulun paling suka memandang wajah Rasulillah. Yang kedua, wa an takuna ibnati tahta Rasulillah. Aku handak bangat jar sidin anakku nih Sayyidah Aisyah nih jadi istrinya Rasulillah. Han, ditawarakan. Jadi kada salah. Ini dapat laki, urangnya ngalih disambat. Bininya urang taat, nangapa haja babismillah. Mambuka lamari babismillah. Badiri babismillah. Mina anu ni lakinya ni risih. Oh, jar nang laki, kenapa babismillah, kada bisa berenai kah? Oh, bismillah tarus. Oh, jar nang bini, bang, orang membaca bismillah itu barakah. Han, berkah baca bismillah disariki laki kada sarik sidin. Kenapa? Iblis kada ada bahambin. Makanya jar sidin baca bismillah. Orang baca bismillah selamat daripada musibah, selamat daripada kacurian. Sakalinya nang laki sugih rupanya lakinya. Walaupun bungul tapi sugih. Jadi tulak. Tulak ke pasar lakinya menukar mutiara. Mutiara tu kan di atas berlian. Nukar mutiara dua biji. Julung ka bini. Ujar sidin, simpaniakan mutiaraku nang dua biji nih. Kaina bila kita parlu duit kita jual. Lalu diambil oleh nang bini, bismillahirrahmanirrahim. Masukakan ke dalam lemari, bismillahirrahmanirrahim. Sakalinya sudah lawas-lawas, sakalinya nang laki ini handak ngetis. Ujar kan jauh daripada bala, tidak akan kehilangan. Dicuntannya, dibuangnya ke laut. Han, kada bungul lah. Tapi sugih, bungul kalo. Mutiara nang mahal dua biji buangnya ke laut. Tapi berkah bismillah nang bini begitu dibuang ke laut, bakunyung ikan bedua menyambut mutiara sebiji surang. Sehingga ikan menalan mutiara, ikan menyelamatkan mutiara tu. Begitu ada urang turun penangkap ikan, ikan menyerahkan diri ke tempat penangkapan ikan, lalu ikan tu tetangkap, dibawa ke pasar. Sakalinya begitu bibini ni tulak ke pasar nah bebilanja, malihat ikan di mija. Mancilit mitihi, kaya pinandu lawas. Ai jar nang sidin, bagus bangat ikan nih. Iwak nih bagus bangat, ditukari din kaduduanya. Bulik ke rumah diparuti takajut sidin. Kanapa ada mutiara, tapi kanapa sama awan nang dalam lemari? Paruti pulang nang seikung, ada pulang mutiara sama awan dalam lemari. Kanapa sama jar sidin? Dibasuh. Langsung sidin masuk ka dalam kamar, buka lamari, sakalinya tatinggal wadah. Ada mutiaranya, andak sidin ai pulang ka situ. Sudah isuk-isuk hari, datang nang laki, "Ding, mana mutiara? Ulun parlu duit handak manjual." Si bungul tadi. Ha. Lalu jar nang bini kaina hulu, ulun masuk ke kamar. Pikir lakinya, kena lah kau, kena lah kau. Mana ada mutiara sudah kubuang. Kena lah kau. Sakalinya kaluar nang bini mambawa mutiara dua. Takajut lakinya. Kanapa maka bisa ada? Padahal sudah dihumbang ka laut. Betanya di mana dapat mutiara, becerita, baru sadar lakinya. Rupanya urang membaca bismillah mulia di sisi Allah, mulia di sisi para malaikat. Tidak ada orang yang bisa menghinakan. Maka mulai malam ini jangan masuk rumah kecuali baca bismillah. Jangan berabah ke bantal kecuali baca bismillah. Kalau kita baca bismillah, syaitan kada bebantal, sakit kepalanya guring. Bantal habis kita ambil. Kalau kita membaca bismillah masuk rumah, syaitan takapit di muha lawang. Inya kada ada masuk ke rumah, maka tidak ada pertengkaran di rumah kita. Yang kedua, apabila ayyaqula alhamdulillah inda faraghi kulli syai'in, bahwa membaca kita alhamdulillah. Kalau selesai perkara yang baik, alhamdulillah. Dapat sesuatu nikmat, alhamdulillah. Ujar Nabi, alhamdu ala nikmah amanun li zawaliha. Orang yang selalu membaca alhamdulillah ketika dapat nikmat, nikmat tu aman. Bahkan nikmat yang belum ada bisa datang. Karena orang mengucap alhamdulillah itu menuntut syukur. Makanya jar Nabi, afdalu zikri la ilaha illallah wa afdalu doa alhamdulillah. Sepaling afdal zikir la ilaha illallah, sepaling afdal doa alhamdulillah. Kenapa alhamdulillah paling afdal doa? Karena alhamdulillah menuntut syukur kepada Allah. Kalau sudah kita menuntut syukur, Allah berjanji, la in syakartum la azidannakum. Makanya kita soal alhamdulillah nyaman nang lain dapat nikmat pulang. Survei sudah membuktikan. Kalau kita ni mengucap alhamdulillah, aman, aman. Ulun ni diundang acara halal bihalal, tapi jauh daerah Riau. Dua kali naik speedboat. Di speedboat haja 4 jam setengah. Jadi ulun diundang malam ketiga Syawal, ulun menolak. Karena suasana lebaran tu orang banyak banget penumpang. Maka nang tukang bot ni jua kada tahu napa-apa. Sudah tahu syarat masih lagi singgah. Orang keselamatan kada kawa nang dipikirakannya lagi, nyawa bukan dua. Hiih, kadang-kadang berteriak penumpang, "Sudah, Pak, jangan lagi menerima, mun syarat minta ampun." Ulun tahan kada jadi tulak. Ya, sungguh begini-begini kan handak panjang jua umur masih. Jadi ulun bepadah kada kawa. Mun kaitu guru ai kabila kawa. Diunda, ditunda. Ditentukanlah malam nang kaberapa. Sakalinya ulun isuk berangkat jam 8.30 pas apa bot berangkat. Sakalinya malam subuh jam 3 ulun kana penyakit diare. Diare itu artinya mencrit. Mun kada paham mencrit, behiraan. Lalu lapan kali jangan salah mahadang jam 8 tuh. Ditelepon oleh panitia, "Bagaimana habar Ustaz?" "Alhamdulillah sihat." Jar urang rumah, "Sihat nangapa mun tabihira tarus tuh?" Kada apa-apa. Ulun kada berdusta. Artinya alhamdulillah sihat. Yang sakit kan cuman parut. Betis sihat, tangan sihat, mata sihat, liur sihat. Yang sakit kan cuman parut. Syukuri nang ada. Jangan mengeluh nang suting nih. Nang sakit cuma suting, nang sihat masih 10 lagi. Kenapa mengeluh? Ada terima syukur jua kita nih. Maka kalau kita mengucap alhamdulillah, aman. Kaina nang sakit bisa sembuh. Jadi ulun tulak jua lah. Kata urang rumah, batalakan haja. Ulun, ulun kada bisa membatalakan undangan. Kacuali uzur bangat. Jar urang rumah ulun, daripada tacirit dalam bot. Kaina hujungnya begelar Ustadz Cirit. Sementara ni kan Ustadz Afgan. Kalau tacirit kan Ustadz Cirit, jatuh wibawa. Pikir hati, betul jua bini ulun ni. Tapi ulun kada kalah pikir. Ada pampis cucu ulun tatinggal. Ulun gunting, ulun suruh anak manjahitakan ke silawar dalam ulun. Jadi kalau basilawar sandap pakai pampis anak cucu tadi, berarti kan disedutnya. Kada ketahuan pada tacirit. Lalu ujar anak ulun, "Untuk apa, Pak?" Jar ulun, "Supaya kalau tacirit disadutnya. Kada usah pampis, Pak ai," jar. "Softex haja." Karena Softex pa aja kada payah dijahitnya, belem. Jadi tinggal malem haja ke silawar. Oh, jaku kada tahu aku. Jaka tahu Softex belem dari tadi dah aku cuntan Softex ke rumah. Akhirnya dipasang Softex, saya di perjalanan 2 jam setengah basoftex ulun. Ya Allah, kada nyaman asa taganjal-ganjal duduk. Saumur hidup kada suah basoftex ulun. Hanyar ngintu. Sakalinya alhamdulillah kada lagi tacirit ulun. Rupanya selalulah kita mensyukuri nang sihat, nanti nang sakit bisa sembuh. Yang ketiga, kalau kita tasalah, cepat-cepat astagfirullah. Orang mengamalkan astagfirullah, astagfirullah, mulia di sisi Allah, mulia di sisi malaikat. Di zaman dulu, di zaman Imam Ahmad bin Hambal, ada orang nang suka membaca istighfar. Imam Ahmad bin Hambal ni handak banget ke satu tempat. Padahal kadada kula di situ, kadada pepatuhan, tapi handak sampai ke sana kemalaman. Lalu sudah kemalaman umpat sembahyang di masjid. Ancaman handak bemalam di masjid tuh, tapi kaum kada membulihakan. Ini orang asing kada boleh bemalam di masjid. Kalu subuh hilang, awan masin mik-miknya hilang. Kada boleh bemalam, terpaksa besandar di pelatar masjid. Di subarangnya ada rumah ganal, orang bewarung. Setiap pagi buka warung kopi, malam beulah ruti, beulah wadai. Jadi melihat ada orang asing, dibawa sidin ke rumah. Pian bemalam di rumah ulun haja malam ni. Kaina isuk hanyar meneruskan perjalanan, maras pian tasandar di higa masjid ngini. Akhirnya hakun. Tapi Imam Ahmad bin Hambal kada bisa guring malam. Cuman karena di rumah urang sidin berabah, tapi kada guring. Sidin baamal, rupanya talinga sidin memperhatikan, mandangarakan. Nang tuha ni tengah malam bangun, maadun ruti. Nah, maadun ruti, mamuntal ruti, manyanga ruti, maangkat ruti, tapi setiap geraknya mesti astagfirullahalazim. Ambil ruti, astagfirullahalazim. Berdiri, astagfirullahalazim. Adun pulang, astagfirullahalazim. Isuk pagi Imam Ahmad bin Hambal batakun, "Pian maamalakan istighfar ni berapa lawas dah?" Ujar sidin, "Kada kurang 10 tahun." "Apa yang pian dapatkan?" "Tidak ada doa kecuali dikabul Allah." Makanya kita sebelum berdoa istighfar hulu. Mun kami di Jawa tu nya istighfar hulu. Monggo sami-sami istighfar sebelum berdoa. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a, wa wafiqni amalan shaliha. Amin ya Allah, amin ya Allah. Mandarau baamin, hanyar baca doa. Jadi kadada lagi urang bapandir, manangisan urang. Mun sudah rami, amin ya Allah, masih bapandir, itu radio buruk. Orang sudah tatangis-tangis berdoa. Kenapa? Karena kita istighfar bersama sudah. Sadih kita. Ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Makin banyak hutang, banyak banyu matanya keluar. Mudahan tabayar gitu. Istighfar hulu. Tidak ada doa kecuali dikabul Allah. Tapi ujar sidin, ada sauting lagi doaku nang belum dikabul Allah. Ujar Imam Ahmad bin Hambal, "Napa doanya ni?" Ujar sidin, "Ulun berdoa jangan mati kecuali bertemu dengan Imam Ahmad bin Hambal." Takajut sidin, "Pantas jar sidin aku kaya kana sedut datang ke sini." Ternyata orang membaca istighfar, orang mulia datang ke rumah kita. Rahmat Allah datang ke rumah kita, hidup kita bahagia. Nang terakhir ulun ambil. Kau banyakan banget sini, kada jadi melanjutakan nang tadi. Nang terakhir, apa namanya, amalannya? Siang malam, la ilaha illallah. Setelah menulis kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di Lauhil Mahfuz, yang ketiga dijadikan Allah aras. Yang keempat dibagi empat pulang. Satu bahagian dijadikan Allah akal. Makanya bila kita ni hakun masih menggunakan akal, jangan menurutkan nafsu, orang baik. Kenapa? Sebab karena akal ni dari nur Rasulillah. Maka sedikit saja kita membuka akal, melihat apa nang terjadi, oh, di balik ini ada Allah berkehendak, kada jadi sarik kita. Akal nur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Satu bahagian dijadikan Allah dau'un nahar, cahaya siang dari nur Rasulillah. Yang ketiga, dau'ul absar, cahaya pandangan mata dari nur Rasulullah. Padahal mata kita ini halus saja. Ganal lampu ni, lampu ni ganal. Tapi kalau inya menerangi sampai ke situ jua. Tapi kalau mata memandang, apalagi di siang hari, nyarak pada sintir lagi. Nang hujung sana kelihatan. Lampu ni, lampu ni kada melihat nang sana tu. Ada melihat? Mau ada cai takuni ha. Tapi kita bisa melihat di seberang sana. Itulah cahaya mata dari nur Nabi. Yang keempat, mustaudi'an tahtal arsy, dititipkan Allah di bawah aras menunggu Nabi Adam diciptakan. Sehingga Nabi Adam diciptakan, ditaruh di sulbinya. Malaikat sujud dari belakang, bukan sujud kepada Nabi Adam, tapi ada nur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pindah kepada Nabi Sis, pindah min tahirin ila tahir, min tahirin ila tahir, wa min tahirah ila tahirah, sampailah kepada Sayyidah Aminah. Lahirlah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam membawa rahmat kepada seluruh alam yang malam ini kita peringati. Begitu Nabi dilahirkan, malam Nabi dilahirkan, Allah menyuruh para malaikat hiasi surga nang sudah indah. Ditambah indah menyambut lahirnya Rasulillah. Semua dinding Ka'bah bercakap mengucapkan selamat lahirnya Rasulillah. Kambing berbicara, semua pohon sujud kepada Allah menghormat lahirnya Rasulillah. Maka sampai wahini, kalau peringatan kelahiran Rasulillah, kita hiasi. Nih, bebunga kalau. Bebunga, betutup supaya jangan kelihatan panau dinding. Andaki bunga-bunga, hiasan, sampai-sampai udung-udung dihiasi. Ulun tadi seumur hidup kada suah naik naga. Kada suah. Hanyar sakali ini ulun naik naga, asa tarabang di awang-awang ulun. Kaya nang pemain film tuh. Ha, terima kasih Bapak Anggota Dewan Haji Ahmad Al-Ripari. Berkat sidin ulun merasai naik udung-udung. Ya Allah, seumur hidup ulun kada suah dihiasi. Kenapa? Bergembira menyambut lahirnya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka malam ini pun udung-udung dihiasi, kemudian masjid dihiasi, bunga-bunga ada di sini karena kita bergembira menyambut kembali peringatan kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena ujar Nabi, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Siapa orang yang bergembira membesarkan hari kelahiranku, maka inya dapat syafaatku pada hari kiamat. Setiap kita nih memerlukan syafaat Nabi. Kenapa? Sebab karena di padang mahsyar tuh kepala dengan matahari itu sepenjangkauan. Sekilan labih jua kaya apa panasnya. Alangkah di dunia ini saja matahari jauh dengan bumi, mun musim panas siup jua kita. Padahal jarak matahari lawan bumi 1 triliun kilometer. Kalau pian kada percaya, ukur kena surang. Pas 1 triliun kilometer. Maka itu kita memerlukan syafaat. Siapa? Orang yang bergembira mengagungkan kelahiran Nabi. "Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah." Ujar Nabi, siapa orang yang mengeluarkan duitnya karena bergembira dengan memperingati hari kelahiranku, kata Nabi, maka dia senilai 1 dirham seakan-akan menyumbangkan emas sebesar gunung untuk berperang di jalan Allah. Makanya di dalam kitab Syamsul Hidayah, seorang raja yang soleh namanya Raja Al-Muzaffar. Beliau mengadakan perkumpulan, dibacakan cerita kelahiran Nabi, mengundang orang sebanyak-banyaknya, kemudian mengumpulkan para alim ulama, mengumpulkan ahli-ahli sufi, takumpul berataan, sidin menyiapkan kepala kambing bepanggang 5.000 biji. Kalau kepalanya 5.000, tentulah awaknya 5.000 jua. Mana ada kambing bakapala dua. Hayam 10.000 ikong, kuda 100 ikong, piring kuih 100.000. Makanya yat banyak piring kuih, piring kuih yat banyaknya. Ini kan ikut urang soleh. Cuman kada ada yang dimakan kayaknya belum. Buahnya sudah mulai habis. Disiapkan piring mengikut bergembira dengan datangnya kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Menghabiskan duit 300 ribu dinar. Untuk apa? Memberi hadiah kepada ulama-ulama yang datang. Makanya kita malam ini bergembira memperingati kelahiran Rasulillah agar kita bertambah mencintai beliau, agar kita lebih bisa meniru akhlak Rasulillah, agar Nabi dapat kita jadikan uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. Karena Nabi itu ittihadul qaul wal fi'li. Nabi bersatu cakap dengan perbuatan. Kita ni bisa ai bacakap baik, tapi handak jadi uswatun hasanah, tangalih. Karap ai kita ni, ulun gin kaitu ai jua. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita ni hidup harus basabar. Basabar haja. Jadilah orang pemurah, jangan pemarah. Ngomong bisalah. Begitu dihina orang, panas jua tahu. Ulun suah dah menggantikan kawan ceramah. Tulak ulun. Sekalinya protokol taliwat jua. Kata sambutan dari ketua taliwat. Bapak Ibu minta maaf, yang ceramah hari ini tidak sesuai dengan yang tertulis dalam undangan. Kan memberi sarik lah tuh. Undangan adalah Al Ustadz Norman Kardi, waktu itu almarhum lah, meninggal sidin. Terkenal di Provinsi Jambi ceramah. Cuman beliau seminggu sebelumnya membatalkan karena berhalangan. Maka kami cari lagi di Kuala Tungkal nang kada kalah hebatnya. Ternyata beliau berhalangan jua. Maka digantikanlah dengan ustadz yang sudah ada di hadapan kita. Minta maaf Bapak Ibu, ulun gin kada tahu siapa ngarannya. Dalam hatiku, bungolnya panitia nih. Napa kada betakun gitu. Panas jua. Padahal memadahi urang sing haratan. Kita kada perlu senang dihormati urang, kada perlu tersinggung urang kada menghormati. Begitu dipadahkan kada tahu ngaran, panas jua. Berarti kita sebatas mau'izatun hasanah cuman. Uswatun hasanah kada kawa belum. Nabi menyuruh bersabar. Ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ausini, beri wasiat olehmu kepadaku." Ujar Nabi, "La taghdab, ikam jangan panyarikan." Nabi mengamalkan. Di Taif dihumbangi urang, berdarah gigi Nabi, kada marah. Malah Nabi berdoa, "Allahummaghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Han, kada marah Nabi, praktik langsung. Mun kita humbang darai, mun kada tabulik sandal, cobakan aja. Tapi menasihati harat. Bisa kita menasihati anak kita berataan bisa. Tapi handak uswatun hasanah tu nang ngalih. Anak bulik sekolah, kisah kawan ulun. Garung-garung menangis. Bulik sekolah SD. Jar abahnya, "Kanapa ikam menangis, Nak?" "Bakalahi, Bah ai." "Kanapa ikam bakalahi?" jar abahnya. "Inya salah, Bah ai. Kubantai." "Ngapa menangis?" jar abahnya. "Kalah, Bah ai," jar. Wani urang pada surang. Urang, jar abahnya, kada boleh bakalahi. Tapi inya salah, Bah ai, sakalipun, jar abahnya, inya salah. Apalagi ikam salah. Menurut anak, baik nasihat. Sakalinya bulan hadapan, abahnya bakalahi pulang awan tetangga, madahi anak harat. Tetangga ni mengakat kabunnya. Kapunginya wan parang panjang, bukah tetangga tu. Datang anak ke sekolah, "Abah, jangan bakalahi, Bah." "Kenapa bakalahi?" "Oh," jar abahnya, "mahir anak ai inya mengakat tanah kita. Kubantai haja, malawan, parang panjang musuhnya." "Oh," jar anaknya, "kada boleh bakalahi, Bah ai. Walaupun inya salah, apalagi abah nang salah." Oh, jar abahnya, "Bapadah ai abah semalam." "Ngintu," jar abahnya, "kakanakan, amun nang tuha, bulih ai," jar sidin. Nah, kan ngalih kan? Kalau kita cuman bercakap, praktiknya kada ada, cakap kada dipakai urang, ditatawakan urang. Bejual ubat kurap atau ubat panau lah di pinggir jalan. Ubat panau manjur, ubat panau manjur, sekali ulis panau hilang. Tapi surang bepanau di gulu. Oh, jar nang handak manukar, "Pak, kalau ubat sampian manjur, kenapa pian bepanau di gulu?" Oh, jar nang tukang jawal, "Contoh barang, contoh barang, ubatnya ngini, barangnya ngini," kada ditukari urang. Amunnya betul manjur kada bepanaunya. Makanya kita ni kadang-kadang cakap kada kawa praktik. Kalau Nabi ittihadul qaul wal fi'li. Bersatu cakap Nabi dengan perbuatan. Makanya yang kita jadikan uswatun hasanah adalah Nabi. Nabi itu hebatnya bukan main. Syadidal haya wat tawadu. Nabi bersangatan pemalu dan rendah hati. Cuman jar Nabi, sifat malu ni akhir zaman diambil Allah. Ada ampat nang lakas diambil Allah akhir zaman. Satu, berkah hidup. Sehingga hidup ni kada pati berakah lagi. Makan ini salah, makan itu salah. Kebanyakan makan daging, tensi naik. Kebanyakan hundang galah, kolesterol. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan di warung, duit habis. Taliwat karap makan di rumah urang, urang sarik. Kada pati berakah. Mun bahari nangapa haja dimakan, sihat tarus. Kadang-kadang makanan buat sangsara. Kadang-kadang kita ni umur gin balum tuha, panyakit tumpang tindih dah. Balum tuha, duktur gin bingung, nang mana diubati urang ni. Ubati rumatik, kana asam urat. Ubati asam urat, naik tensi. Ubati tensi, kana jantung. Ubati jantung, kana kolesterol. Ubati baimbai, duitnya kada mayu. Kada diubati, luku mati takajut. Akhir zaman, urang bahari umur 70 tahun ada nang kada suah manyicip jarum suntik. Bila sidin garing, bawa nabas ka kabun, kaluar keringat, bulik wagas. Damini umur 70 tahun garing, bawa nabas ka kabun. Kada bulik lagi. Mati tangah kabun tu pang. Kada pati berakah lagi. Bahari kami lauk ikan karing tu, iwak asin, nyaman bangat. Wahini kakanakan disuruh makan iwak asin ni pati handak lagi. Jangankan kakanakan, ulun di rumah tu kucing ulun julungi iwak asin, bapaling inya. Maju ulun, kucing ni gaulnya. Itu nang katuju makan iwak asin tu urang bahari. Nang katuju makan gangan keladi, gangan bakaruh tu urang bahari. Kakanakan wahini kada handak lagi ngintu. Surungi ha kakanakan nang halu-halui tu, gangan keladi iwak asin. Ada apa dimakan, kucing haja bapikir makan. Barakah sudah mulai hilang. Yang kedua, nang lakas diambil Allah sifat malu di hati para wanita. Mun kita ni di kampung-kampung, alhamdulillah, para wanita masih malu, pakaian bagus masih, tarai di kota-kota ganal. Apalagi ulun ni pulang balik, pulang balik di bandara. Di bandara tu kan urang dari mana-mana. Pakaian banyak tu nang kada supan lalu. Inderuk belum siap pakainya. Masih rabit belum bajahit, belum siap kalo. Baju kada imbah belum, tangannya belum ada, pakainya dah. Kada kasabaran. Wanita masa kini, wanita miskin-miskin wahini, manukar tangan baju kada baduit. Ulun kan transit lawas. Ni insya Allah transitnya lawas pulang. Mau 6 jam. Jadi ulun duduk di kursi di bandara, takalap mata ulun. Sakali tabangunan mancigir bibini di hadapan ulun. Batisnya tu umai putih, kaya apa batang pisang nang hanyar takuyak dari kalarasnya tu. Malining, ai jar ulun batis siapa nih? Ulun diitihi, jar ulun urang ni basilawar kah bainderuk kah? Ulun angkat pandangan sampai ke hintuhut, balum dapat jawaban. Naik ke atas paling dua jari wan burit hanyar dapat jawaban. Ternyata basaluar handap sidin. Ulun di belakang bingung, handak diitihi badusa ganal, kada diitihi barangnya bagus bangat. Han, ngalih kalo. Amun di sini iya ai. Yang ketiga, nang lakas diambil Allah amanah. Kita kadang-kadang menjalankan amanah kada kaya Rasulillah. Anak tu amanah. Tapi kadang-kadang kita amun anak kada sekolah biasa. Tapi bila kulir begawi lalu bemamai ha laluan. Padahal kan kada apa-apa kulir begawi. Tapi amun kada sekolah itu nang bemasalah. Kadang-kadang anak, sebenarnya anak tu munnya lagi halui, amanah sekaligus hiburan. Karena kalau anak banyak kan rami, kacapilan sana sini, sana sini, rami rumah. Tapi mun kadada kakanakan di rumah hawai. Tapi itu amanah, jangan terabaikan pendidikannya. Akhir zaman kena terabaikan. Imbah beranak hanyar 2 bulan, tinggalakannya begawi dah. Anak dirawat oleh bisuster. Bisuster ya tuh. Nang tukang jaga anak tuh apa ngarannya? Bisuster. Hah? Padahal anak amanah. Kaya lebih penting gawian daripada anak. Cuba urang bahari. 15 anak, kada suah urang maharagu. Mama kita maharagu surangan. Urang bahari anak banyak, bukan sedikit. Kami ading baading 15 urang. Mama sikung jua. 15 urang. Urang dulu bahari itu punya prinsip ikan belanak masak wadi, banyak anak, banyak rajaki. Kalau demini ikan belanak masak kuning, banyak anak, awak paning. Hah. Mun di kampung ikan belanak kapala karas, banyak anak habis beras. Anak kada bisa begawi, orang main HP terus. Urang bahari anak banyak tapi kada suah minta rawatkan urang. Begawi sedapatnya asal anak diharagu surang. Amun urang maharagu kayapa kah? Kaina kita tulak jam 6 ke kantor umpama, ke kabun kah, begawi ke perusahaan kah, anak masih guring. Kaina pembantu yang menjaga. Kayapa kah inya maanu anak kita nih? Jangan-jangan kasar inya besurah. Jadi anak tabiasa kasar. Jangan dikibitinya anak kita, mana tahu. CCTV kan andak ke bawah meja, ketahuan lah. CCTV kan jua masuk di bawah meja ngintu. Kaina mun anak kita macal, nya kulir maharagu, julungnya HP. Jadi anak hari-hari main HP. Awak tulak jam 6, anak belum bangun. Bulik kena jam 7 malam, anak guring dah. Kada betamuan lawan anak. Kaya penting gawian. Kadang-kadang kita ni aneh. Becari dunia tu kada maingatakan lagi tanggung jawab. Kada maingatakan lagi dengan ibadah. Nang anehnya kesihatan kada diperhatikan. Bagawi tarus, makan kada sawat. Padahal surang bejualan nasi, kelaparan jua masih. Dasar bungul tambuk ngarannya. Kalau bejual wasi, kelaparan wajar lah. Seorang bejual nasi, kelaparan, kaina mun sudah tuha timbul penyakit. Mencari sihat, habis duit tu. Tadi mencari duit, sihat habis. Sakali mencari sihat, duit habis pulang. Anak kada taharagu. Akhir zaman kaina, urang maabaikan amanah, lebih penting mencari kekayaan. Anak kada diharung, urang nang maingon. Nah, di mana aku tahu? Di TV, sandiwara, di film Indosiar. Paham ya? Tanganga bapak-bapak, di manakah ustad ni dapat cerita lah? Ulun nonton. Tadi makanya terlambat ke sini. Ulun nonton film Indosiar hulu tadi. Film Suara Hati Istri. Tamat dua episode, hanyar ulun tulak. Karena di rumah kada be-TV. Rumah kami kada ada TV. Ulun nonton tarus, sarik bini. Jualnya TV, kada be-TV lagi. Aduh hai. Saya ni bukan takutan bini, cuman bini agak wani sedikit. Kada masalah, kada masalah. Jadi ulun kada kawa nonton, jadi ulun di hotel ni pang kawa nonton. Jadi film Indosiar, tadi Santi diputar lain, jaku cariakan Indosiar. Semalaman kada dapat cari Indosiar, hanyar dua malam dapat. Panas dingin aku nonton. Kadang-kadang amanah taabaikan. Karena nang ketiga diambil Allah, nang keempat sifat adil diambil Allah. Kita kada usah bicara orang, kita haja kadang-kadang kada adil. Bisi anak dua jua. Cuman nang seikung ni cerdas, urangnya bungas, paasian, kita sayangi. Nang seikung ni mana kada cerdas, mana pembabal, mana bungul, mana rupa kada kaya urang. Kadang-kadang kita membedakan. Amun nang seikung ni apa aja dihandakinya, kita turuti. Senyuman tu lain dengan nang abang nih. Nang abang ni sarik tarus maitih. Pada sama pada anak. Padahal anak bungul tu kada mesti salah inya. Mungkin salah kita jua. Kebanyakan mahantam duit kumpanyi. Ini kena, ini kena nih. Siapa aja nang calon, ambilnya. Hari pemilihan ke mana kah orangnya? Ampat nang calon, keempatnya ambilnya. Begitu hari H-nya cucuknya keempatnya. Habis hangus suara orang. Anak kana imbasnya. Nang halal jelas saja, belum tentu anak cerdas. Apalagi nang duit menipu orang, makin ai berbahaya. Lagian minta maaf. Kadang-kadang anak nang kita banggaakan di masa tuha, inya kadada di samping kita. Anak nang kita sia-siakan di masa tuha, inyalah yang mendampingi kita. Kenapa sebab? Karena anak yang pintar dapat beasiswa, inya ke luar negeri sekolah. Rupanya di luar negeri dapat bibini bungas, dapat beasiswa jua. Maka anak urang tu sikung tu pang. Maka abahnya sugih. Abahnya tu bus batu bara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus amas, bus walit, bus sawit, bus pinang, bus niur, bus kupi. Tinggal menyambat kada bayar jua. Masih jua mahayal, jangan tanggung-tanggung, masih jua mahayal. Kan mahayal kada bayar. Kawinnya di sana, kira-kira handaklah dibawa ke sini ya. Nang jalan belubang-lubang tadi handak lagi kira. Banyak nyamuk, banyak agas nih. Ulun melihat banyak rapun pisang, banyak pohon. Kada hakun ya begana di sini. Urang nyaman di sana. Rumahnya 16 tingkat. Bila handak makan tinggal picik, datang makanan. Paling seminggu di sini ambili abahnya. Pakai pesawat jet pribadi, dibawa terbang oleh abahnya. Kita mengapung pakai kendaraan dapatlah. Nah, anak dibawa orang, garing kita seminggu dirawat di rumah sakit di Amuntai sana. Anak nang pintar ditelepon, kawalah datang. Kada bisa secepat mata memandang inya datang. Siapa yang maharagu kita di rumah sakit seminggu? Anak nang bungol tadi. Kenapa? Inya kada sekolah lagi. Masuk SMP kada diterima orang. Masuk MTS kada lulus. Masuk pesantren 2 hari atar guru dah. Mau kawa macalan gitu, siapa nang maharagu? Akhirnya inya di rumah pang. Nang penting guring nyaman, makan nyaman. Manggini mamanya, manggini abahnya ke kabun, dimamai kah, pupur kada tahu, bungol pang. Handak dimamai abahnya, ranai, nang penting makan nyaman, mambuuk sidin makan. Ngini makan tarus ja pabila begawi, kada peduli, makan tarus sidin. Agak bungol jua pang sedikit. Sakalinya ngintu nang maharagu. Seminggu di rumah sakit, inya nang manyuapi kita makan. Inya nang manginumi kita. Inya nang manyilihi baju kita. Inya nang manggantikan pampis kita. Inya nang maangkat kita. Inya tanaganya kuat karena begawi tarus. Anak nang pintar dibagarakan, mana? Dada. Berapa kali nalipun, belum kawa ma ai aku datang. Hudah bangat hanyar datang sampai ke sini, dikuburkan dah kawitan. Yang maangkat anak nang bungol tadi. Burubuyan banyu mata mamanya manangis manyasal. Ini anak nang kusia-siakan, jar sidin. Sakalinya inya nang babakti wan aku. Manangis mamanya, guguran banyu mata. Anaknya malihat, "Kenapa mak menangis?" Ujar mamanya, "Aku kada manangis, kada, aku kalimpanan," jar sidin. Eh, jar nang anak, bungol pang anaknya jua kada mau manangis. Sakalinya jar umanya, "Oh nak, ayuha ikam nah, maras ikam yat kada karuan guring di rumah sakit nih. Ikam bulik ha dahulu, guring nang cukup nak lah. Kaina isuk hanyar ka sini pulang mangawani mama." "Kayapa," jar sidin, "mama semalaman?" "Aku bisa ai," jar mamanya, "kina perawat jadi mangawani. Ikam baistirahat hulu di rumah, maras aku mitih ikam." "Aku ma ai," jar, "kada usah dipikirakan. Aku ni datang ke rumah sakit membawa mama. Aku kada bulik ma ai mun kada membawa mama." Han, baiknya anak. Datang ke rumah sakit membawa mama, aku bulik harus membawa mama. Bakti kalo? Apa sebab? Karena kalau mamanya garing dirawat di rumah sakit, banyak urang bailang. Ada nang membawakan soto, ada membawakan bakso, ada yang membawakan buah-buahan. Lah mamanya kan garing, kada kawa makan, inya lah mahantupnya. Sudah setahun mamanya sigar, setahun kada garing lagi. Ungut-ungut sidin, kabilakah jar nang tuha ni garing pulang. Katuju bangatnya maharagu nang tuha garing. Han, kita ni jangan mambida-bidakan, kada adil aku kita. Kada adil. Kadang-kadang kita ni mun kaluar ramah bangat, tapi di rumah marah-marah. Kada adil lo kak. Amun awan bini urang ramah, managur dengan senyum. Tapi mun awan bini handak mahinggau tarus, handak mambihau, bapandir tu, batakun tu kaya nang kasar. "Di mana ikam andak bajuku? Aku handak lakas tulak, di mana maandak?" Jar nang bini, "Dalam lamari tu pang." "Amun dalam lamari ni ada am, aku handak lakas, di mana maandak, dikajal-kajal haja ni bajuku." Kan kasar tuh. Ujar nang bini, "Cari surang, urang sibuk." Hah, balawan kan? Habis tahambur lipatan tuh, hanyar tatamu. Kasar mainnya. Nang bini kaitu jua, awan laki kasar jua. "Handak makan kah?" jar. "Mun makan kukautakan, kena dikautakan kada dimakan, dingin nasi. Tuh yat kucing, lalu lalang, lalu lalang, kena iwak." Aduh hai. Ada orangnya tuh di mana dudukan tuh sana tuh ya. Ujung sana tuh. Awan laki kasarnya, "Makan kah?" jar. "Kada," ujar nang laki jua, maraju lakinya. Kanapa kita bakakasaran di rumah? Amun awan urang lembut ha. Ada bini urang lalu, "Handak ka mana, Cil?" "Handak babilanja aku," jar. "Jangan laju-laju, Cil ai, hati-hati. Jalan licin, kalu ku tapalisit pian." "Nggih, terima kasih, pian perhatian awan ulun." Sakalinya tup tahantak, lakas malacung, taputus-putus tali capal, manjamba, "Hati-hati, Cil, sakit kah pian? Mun sakit, baurut, Cil ai." Bini urang, takana bini surang. Hanyar kaluar rumah, "Handak ka mana tu?" ujar. "Handak babilanja," ujar nang bini. "Jangan balawas, kena balalah tu," jar. "Napang ku cari lawas," jar nang bini, "duit kada pati ada." Tu kan nyinggung laki kada baduit gawian tu. "Oh," jar nang laki, "hati-hati, jalan licin, kalu ku tapalisit, tahu ai aku," ujar sidin jua. Sakalinya tup tapalisit, "Handak kupadahakan, sakit loko," ujar. Samalam maka am bini urang sakit lecel. Sakali bini aku sakit loko, ujar. Marasnya bini. Padahal nang bajasa wan kita kan bini kita. Nang mangandung anak kita, bini kita. Suah lah bini urang mangandung anak kita? Kada suah kalo. Malahirakan anak kita, bini kita. Malahirakan tu pai bukan nyaman. Bilang asa rabit dunia. Caka inya nyaman ibu-ibu di subarang tu, tiga kali seminggu hakun beranak. Cuman ngalih, masa bini salah sedikit disariki. Itu namanya tidak perikebinian. Itu tidak ada diajarkan Rasulillah kaya itu, kadada. Tapi nang bini sama jua. Bila laki urang datang, lakas maulahakan banyu ka kalinting. Ujar nang datang, "Kada usah riput-riput, Cil." "Nggak riput kok," ujar laki urang. Takana laki surang setengah jam duduk, belum diulahakan banyu. "Ulahakan banyu, Ding, kada melihat ka jua auran diulah pang surang." Han, taka laki surang. Gawat kita ni. Makanya Nabi itu mencontohkan, "Baiti jannati, rumahku ialah surgaku." Kita ni kada kawa. Kawanya kita ni cuman imbah nikah, bulan madu 3 bulan, sanggup baiti jannati, rumahku bagaikan surgaku, sangking mesranya, kamar masih bau harum, nang laki bawa parfum Casablanca, nang bini bawa parfum Sadap Malam, beuh, bahagia minta ampun, sampai dia babilang, "Dek, aku tak bisa hidup tanpamu." Karamputnya. Bagitu mati nang bini, hidup ai inya masih. Japang kada bisa tanpamu, soalnya hidup ai masih. Malah kawin pulang. Kan karamput ngarannya. Sangking bahagianya, sangking bahagianya sampai tapalisit bacakap, "Dek, dek, dunia seakan-akan milik kita berdua." Itu kan cakap yang semalisit. Cakap nang salah. Amun dunia milik dia berdua, kita handak diandak di mana? Sangking bahagianya, nang bini manggil laki kakak, nang laki manggil bini adik, ujungnya yayang. Sakali sudah mulai tuha, mulai bagelaran. "Kamana ja lakimu?" "Tahu ja nang tuha tadi kamana kah." Malihat bini bungkuk, "Handak ka manangkok," jar. Nang bini malihat laki bapanau, "Tahu am nawai," jar sidin. Aduh, aduh, nasib kita nih. Makanya kita ikutilah jejak Rasulillah, agar kita nih rukun damai, di luar baik, di rumah tangga baik, biar kita mendapatkan, ya, seperapat daripada baiti jannati jadilah. Rumahku ialah surgaku. Biar hidup aman. Kita ni sudahlah kada sugih. Duit kada pati ada. Baras larang. Lauk iwak asin nang hapak. Masih basasarikan lagi. Nang bini marangut. Nang laki sikit mambihau. Di mana ketenangan hidup? Kita ni makin banyak ujian, jangan mangaluh. Bahagia haja, enjoy saja. Pandang fungsi, jangan gengsi. Santai saja. Ulun ada tabaca di burit mobil. Jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan. Baiknya ai ulun nasihat urang ni. Ada jua di belakang mobil, "Ya Allah, jauhkanlah daripada segala bala, tapi dekatkanlah dengan yang balu-balu." Wah, ini malisit jua jaku ngini, kada karuan jua. Kita kalau dapat ujian mangaluh tambah susah. Ada kisah. Mbah bekisah ni ulun wabillahi taufik ya lagi. Ulun subuh ni handak ka Halabiu. Mana tadi kisahnya? Urang handak bacabut gigi. 10 urang baimbai baantri kalo, kada mungkin sapupuluhnya baimbai cabut. Saikung lo dipanggil. Rupanya nang dipanggil ni panakutan. Bagitu dicabut kesakitan, aduh, jar sidin. Tahu raung kesakitan. Sakali imbah dicabut dikasai doktor. Disiapakan pilnya, ditulisakan resepnya, cara mamakan. Dituliskan nota, disurung, takajut nang bacabut. 2 juta bayarannya. Pada sabilah jua cabut. Oh, jar nang bacabut gigi, "Kenapa, Pak, maka 2 juta? Maka semalam 200 jua sabilah. Ulun cabut sabilah jua, kenapa 2 juta?" "Tahulah ikam," jar doktor. "Gara-gara ikam bakuciak, pasienku nang sembilan bulikan. Kada jadi inya cabut gigi." Han, berapa takurnya aku, jar sidin. Saikung urang sabilah jadi mancabut 200 kalo. 200 kali sembilan berapa, jar sidin? Sajuta lapan, Pak ai, jar. Ambatmu sabilah berapa? 200, Pak ai, jar. 200 tambah sajuta lapan berapa? 2 juta, Pak ai. Iya lo ko? Hiih, jar sidin. Gigi sakit, duit kaluar. Makanya kita ni sudahlah susah, mangaluh pulang. Jangan, tirulah kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita mudah-mudahan selamat dunia wal akhirah.